Common Tagalog words for Christmas. Pasko. Pasko. Simbang gabi. Simbang gabi. Noche Buena. Noche Buena. Regalo. Regalo. Parol. Parol. Belen. Belen. Caroling. Caroling. Santa Claus. Santa Claus. Let's practice. Choose the correct picture. Santa Claus. Regalo. Noche Buena. Simbang gabi. Belen. Caroling. Parol. Let's say it. Mano po. Mano po. Mano po lola. Mano po lola. Mano po lolo. Mano po lolo. Maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Namamasko po. Namamasko po. Salamat po. Salamat po. Salamat po, Ninong. Salamat po, Ninong. Salamat po, Ninang. Salamat po, Ninang. Let's practice. Choose the correct sentences. Mano po, Lola. Salamat po. Maligayang bati. Maligayang Pasko. Mano po, Ninong. Salamat po, Ninong.
Mano po, Lolo? Mano po, Lola? Common foods during Noche Buena. Puto bumbong. Puto bumbong. Leche flan. Leche flan. Queso de bola. Queso de bola. Bibingka. Bibingka. Lechon. Lechon. Pansit palabok. Pansit palabok. Lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai. Fruit salad. Fruit salad. Buko pandan. Buko pandan. Ham. Ham. Let's practice. Choose the correct food. Ito ang handa namin ngayong Noche Buena. Gusto ko ng lumpiang Shanghai. Nasaan ang lumpiang Shanghai? Ayun! Ayun ang lumpiang Shanghai. Gusto ko rin ng buko pandan. Nasaan ang buko pandan? Ayun! Ayun ang buko pandan. Gusto ko rin ng lechon. Nasaan ang lechon? Ayun! Ayun ang lechon. Gusto ko ng puto bumbong. Nasaan ang puto bumbong? Ayun! Ayun ang puto bumbong. Gusto ko ng pansit palabok. Nasaan ang pansit palabok? Ayun! Ayun ang pansit palabok. Maligayang Pasko! Let's name it! Simbang Gabi. Noche Buena. Regalo. Parol. Belen. Caroling. Puto bumbong. Leche flan.
Queso de bola. Lechon. Lumpiang Shanghai. Buko pandan. Bibingka. Great job! You just learned Tagalog words and phrases used during Christmas. Thank you for watching.